Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ хатӗрсемпе. Республикӑри хальхи шкул проектпа килӗшӳллӗн Патӑрьелти иккӗмӗш вӑтам шкулта авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче «Точка роста» центр хута кайӗ. Вӗренекенсемшӗн вӑл мӗн енчен паха? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ҫӗнӗлӗхе хута яма иккӗмӗш шкулта икӗ пӳлӗм хӑтлӑлатнӑ. Ҫакӑн валли тӗрлӗ шайри бюджетран миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кӗртнӗ. Ку классенче информатика, технологи тата ОБЖ предмечӗсене вӗрентӗҫ. Хушма программӑпа вӗренекенсем вара малашне информаци технологийӗнче, медиапултарулӑхра, шахмат вӑййинче ӑсталӑха туптама пултарӗҫ. Пӳлӗмсем пушӑ вӑхӑтра цифра урокӗсемпе ашшӗ-амӑшне паллаштарма йышӑннӑ. Иккӗмӗш шкулпа пӗрлех кун пек центрсем Нӑрваш Шӑхальпе Шӑнкӑртамри шкулсенче ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ҫакӑн валли 21 вӗрентекен хӑйӗн пӗлӗвне ӳстернӗ. Цифра навыкӗсене илме 3D-принтер тетпӗр эпир, прототипировани, 3D-моделированипе, виртуаллӑ шлем пур, квадрокоптерсем пур, ҫавӑн пекех конструкторсем, тӗрлӗ механизмпе устройствӑсене тумаллисем, ҫӗнӗ ноутбуксем, компьютерсем, хӑйне евӗрлӗ программное обеспечение ҫаксене ӗҫлеттерсе тӑма. Шкула кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх – куҫса ҫӳрекен «Кванториум» технопарк ҫитмелле. Вӑл ачасене тӗнчери наука ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма май парӗ. Паянхи кун ресурссене шкула ярсассӑн, хамӑр ӗҫлекен программӑсене ҫӗнетсессӗн ялти шкулӑн та ҫӗнӗлле ӗҫлеме пӗтӗм майӗсем пур. Куҫса ҫӳрекен «Кванториумӑн» географийӗ анлӑ пулӗ. Вӑл Улатӑр хулипе районне, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗсене ҫитӗ. Ҫулталӑкне унпа 3 000 ача усӑ курӗ. Ҫитес ҫул республикӑра кун пек тата икӗ технопарк туянма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.